Turabahaye ikaze kandi muri kino kiganiro c'amakuru, aho tugiye kubabwira amakuru avugwa muri Ukraine ndetse no mu Burusiya. Kaze, tubibutsa kugira s'abonner canke subscribe ku bakoresha icongereza. Murahawe ikaze muri kino kiganiro c'amakuru. Uburusiya rero bwakomeje ibitero nk'uko hamaze imisi mubibona. N'uno munsi ibitero vyakomeje mu karere ka Donbas region, ndetse intambara zikomeye mu gace ka Mariupol, aho Uburusiya bubandanya babwira abasirikare ba Ukraine ko bokwishikana ku neza yabo, batishikanye naho bagahura n'ivyago vyo kwicirwa muri kano gace. Ku munsi w'ejo barabonye abasirikare benshi bafashwe, ndetse bamwe bavuga ko arabishikanye ku bushake bwabo. N'uno munsi rero Uburusiya bwakomeje gusemerera, busaba abandi bari mu tundi duce nyene ngo babishikane, ariko siko vyagenze. Intambara ziriko ziraba, imirwano irakomeye, aho ndetse Uburusiya buriko burakoresha indege ya gisirikare, indege bivugwa ko ishegeshe abasirikare ba Ukraine. Ni indege Ka-52, ariyo Uburusiya buriko burakoresha cane gose. Iboneka ko izi ndege za Ka-52 zikomeye cane gose mu ntambara, nizo ziriko ziratera amamisire rero hirya no hino, aho bavuga ko zitera amamisire ku birindiro vy'igisirikare, ariko Ukraine yo ivuga ko bariko batera mu mihana y'abanyagihugu, ndetse ko bandanya bica abanyagihugu. Ukraine kandi ikabandanya isaba amakungu kuyishigikira, ndetse kuyiha ibigwanisho n'ubundi buryo bwose bushoboka. Tukivuga nyene rero igisabo ca Ukraine, Amerika iza yemeye guha miliyoni 800 z'amadolari y'abanyamerika igihugu ca Ukraine, mugabo aya mahera yose akaba agenewe kugura ibigwanisho, aho Amerika ivuga ko Ukraine ubu ikeneye ibigwanisho kurusha ibindi vyose muri kano kanya. Uburusiya rero n'ubu bubandanya kuvuga ko ata kintu na kimwe gishobora kubuhagarika, ndetse kugira ngo bumare bushike ku ntumbero y'ivyo bwiyemeje gukora igihe bwatanguza operation, iyo operation bise ngo special operation. Nk'uko rero amakuru turose kano kanya abivuga, ngo Uburusiya buza bumaze kugenzura nibura ibice 85 muri ntara ya Mariupol, ko Ukraine isigaje ibice, isigaranye ibice 15, mu gihe hirya y'ejo Ukraine yamenyesha ko Uburusiya bugenzura ibice 55%. Ubu rero ngo Abarusiya bagenzura ibice 85%, ko basigaye ibice 15% arivyo bakirwanira kugira ngo Uburusiya bubashe kuba bwakontorora iyi ntara yose 100%. Tukivuga nyene amakuru y'Uburusiya na Ukraine, Uburusiya bwahuye n'icago gikomeye cane gose, ico twokwita ngo ni ikintu gikomeye. Ubwato buniniya cane gose bw'intambara bw'Uburusiya bwari mu kiyaga Cirabura bwahuye n'isanganya, aho bwaturitse indani muri bwo. Bikavugwa rero ngo ni mu buhinga bw'ivyuma, aho ibigwanisho vyari indani vyaturikiyeyo, ndetse bigaca bituma umuriro ukomeye cane gose waduka muri buno bwato. Buno bwato bwari ubwato buniniya cane gose bwashobora gutwara amatoni 120,000 z'ibikoresho. Ubu rero bwato bwari ubwato bugira kabiri, ndetse mu bwato igihugu c'Uburusiya gisanzwe gifise buniniya cane gose. Ubwato rero bwari busanzwe burimwo abasirikare n'abakozi babwo bashika 500 bari indani muri bwo. Uburusiya bukamenyesha ko bwashoboye kurokora bano bakozi bose bari muri buno bwato, ariko ubwato bukaba bwatse, ntibwatse gose mu butokombere buhere, bwahagaritswe ku nkengera z'ikiyaga Cirabura, Black Sea, ariko bwahiye bikomeye cane gose. Ivyari birimwo indani vyose vyankiritse, vyononekaye. Ubu rero umushikiranganji wo kwivuna amazi Uburusiya avuga ko bariko barakora amatohoza ngo bamenye icatumye ubu kwangirika kw'ubu bwato, ndetse icatumye bino bigwanisho vyari indani muri bwo biturika, bamenye ko niba hoba hari icavuye hanze canke coba kindi catumye. Hanyuma ngo baraza gutangaza nibamara kumenya neza neza icatumye kuno guturika kwa buno bwato bwateye umuriro mwinshi cane gose mu kiyaga Cirabura. Tukivuga rero ivyo nyene ariko vy'ubwato, Muramatari w'intara ya Mariupol yewe yivugiye kuri Twitter yiwe, avuga ko ngo Ukraine ngo niyo yateye misile zibiri kuri buno bwato, ariko aya makuru yavuze kuri Twitter yiwe ntabwo ari amakuru officiel ya leta ya Ukraine, kuko yaba ibindi binyamakuru mpuzamakungu nta n'umwe yemera ko buno bwato vy'ukuri bwatewe na Ukraine, ahubwo ngo ni ibigwanisho vyari indani muri bwo vyoba vyaturikiyeyo. Ubwato rero buca bwaduka nk'umuriro ukomeye cane rwose, umuriro utashobora kuzimwa, kuko vyari bisanzwe, cari gisanzwe buno bwato burunzemwo ibigwanisho bikomeye. Iki rero kikaba ngo ari igihombo gikomeye cane gose ku Burusiya, kuko buno bwato bwari ubwato buzimvye cane gose bw'amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadolari y'Abanyamerika. N'aya makuru muri kano kanya, turaza kuba turabwira uko amakuru aza kubandanya avugwa, ariko aravugwa hirya no hino. Murakoze, mugire ibihe vyiza, mushishikare kugira s'abonner canke subscribe. Imana ibahe umugisha.